Эгарде болын эхэхэ асчыттар берені көрәтчілерге. Бүгін бігігі елджіппыт Республикадағы добровольческай ресурсны кин салаячыта Айлан Винокуров. Айлан, үте күніне. Үте күніне. Дере Тугастан кәддірі бүді. Үттен бүгін бігі курусы деттен кәтлиетін ұрақпыт. Үттен кенің үтчалы әттеққа рублинны, кәтлиеті из рублинны әлі Дере. Оно там ехал басатан тура надо курсете, был нючелы так кафилие, филиета, был были окрачканы расставак на, белем, белем курсете, потом арита да яхтерка, была мы то тухту кубик нам крбивит, мне не ха темлеш, был бир тугу нам Синьгес полохтах. Тогда синьгес полохтах, индиан дух ептер. Олох синьгес полохтах. Каракай каракай кубиктернен. Олох дядя сады бхах надо бить, покорох каре. Олох синьгес к нам брамут. Я илан бурцы бы хантан булан корен астан. Бурцы бы я беги, нер олох блен ахай. Сибит, кергеним бухара. Кергеним рецепт. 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 Кергеним Нам ухун бартахан нелигар түрөбөтүм. Оннаттон бастыгыттан төрдүс класскалы онны берембитим. Онтон бехис класска нам икис о... Бехистен он билгиске дылы бу нам икис нюмерде орто скулатыгар берембитим. Онна скулаан берен. Онна скулны битерен, намна беренен. Онтон манна бу кураккаттын студентнан. Манна студентнан бұнда куракка. Идеально. Бог это улучшение. Идеально университетка. Институт психологии, психологический институт уверенности. Ага. Педагог психолог ты. Не, хочу иди. Ага. Блин, психолог тарде. Идеально не видите, блин, да? Идеально, о. Ленкоролик. Ага. Был блин, это психолог был это студент блин. Ну пола. Ага. Блин, это были практика, а не то ли это пить, ну пола, ага. Аз бидди оны гытта билелэхин, аз бидди о подход булахин. Этерге бы индивидуальный подход. Ага, индивидуальный подход. Мене билинге оғыларын оттан олах көрюлер стилера уратытын былдағы. Өлкі кәмелгі қолады аққа. Ну, тугым специальныйым тоқтен. Педагог, психолог, девиантный поведение. Олады девиантный поведение. Олады боттан норматтан тоқтек көбі. Тағынан. Тағынан. Отклоняющиеся деньги, так и не отклоняющиеся поведение, но холобур, беги отклоняющиеся поведение, там холобур были гаразы, я и берет его холобур ханиллар винди. Он ну бота, холобур ахары идет, он не ну какие-то. Ага, холобур были ахары идет, сайдла холобур бандар ди. О, холобур мне инник, то не вязное поведение, ден болар и мне холобур. Вот. Педагогику на психологии был он тут. Интересно. Тут бен улаганы неген улаган көрүхүн бар батаганда. Улаган көрүхүн бар батым. Улардан интересно. Анда кулла. Та билеген осколаларга ген булалар болу ден ник. Ага, осколаларга то элбек учреждение ар бен болу психолог надо. То детсадка да аны надо болу. Детсадка да аны надылар. Осколага да аны. Олбур бу. Үйрәк кәһәтер бар дигәр. Бен хаса олахуну. Мин бен бир олахпын. Кыз олахпын. Ого, я не тебя читаю, ага, десятка, десятка, ну там лимо. Та на хочу иди, ага, были психолог, а галах боланде, алох, крутой. Я видел, я психолог. На хочу иди, ты чё, на голову, ты на хочу иди, когда Юбелехен, Сюбенен, ну курдук. Каз биде хамсаны да бар, тэхи көрүгү тигер алох. Тох пыллаади. Кини кем пыллаана же тох арадин. Алох барыттан биле. Ну курдук. Кини была на клинический психолог. Именно уже да и тох профиль. Именно там да это туспа тох так профиль. Курулер дахте. Бухло бур. Так курсы да бары биле битти. Маанет. Олегин оттон. Сюрдеха мне тургенник бухар. Олабур, жинер индир жиендерин эндеттен белем боллахтарына түркеһи түргендик да оронсо.
вот ирбит, бургер на хобай. Раз бы манник был холобур, котлепит. Бы манник алох. Карака на кубик тарнан карбада бит, салгы. Халды бихеха не воллана идти тох укроп путун. Ага, каратык. Тире бу укроп путун, кайда ханавны? Том олох мелкой гына не, а не мелкой гына манна букку ебит. Сеп. Холобур бихеха мантай бутер, он на все блигин сымнит надо. Бир сымнит алам мыттан. Я полула. Так. А на холовор там был. Кини были тесты курдук булухта. Котлет полула ди. Ага. На холовор мене бихе били со старым курдук кина смет кута бит. Каратек. Бир. Ангар. Смет ангар. Бир смет ангар. Ага. Котлет бун кута бит. Инди бисин кута бит. Эл бахту хепту. Каратек кай ангар кутера. Он так кармит эвен бирихт. Он там бихе хаттон. Ким хайда хабилюрнен тус. Тус тума. Ага. Он надя сыр. Тёркаланар. Сыр тёркаланар. Үрдүдүгөр. Ага, үрдүдүгөр харазу уже. Кыра тёркаланар. Колубур. Кыранан. Кыранан. Кине болдаганып чогуна бу котлет бухаргар сыра. Ихидер уллар. Ихидер уллар. Не тардыстан олах. Мин негес болара болу ди. Манна туран жа бихи араас рецепттары көрөн үл хайи бейт, уэрене бейт, наха чугай хата. Ага. Бигеттен дебдигер тохтихавин арас меманнык агы бору болгон сөйлөйбүз. Бул бир таз дой дуга да бардак бытына атын кораттарга да бардак бына хаян даганы дебле. Национальный кухняларын бедерин ал. Туго ордук оттон ордорого туй. Бигеттен туго билет бит. Тохтихавин тох грузинская кухня. Грузинская кухня нелде. Бастаты бит. Сюдах интересный, молен. Тон грузия кухня тон лохо бленти думи. Он на бо блигин думи хастарн курдук на каратек бурдук обевти. Фас. Он на тон бир. Балтара. Балтара курдук а. Он тон көрөн эбен бирих бидосу. Он на тон хабан курдук ки курдоне. Он на тон мана букуян кахепчу батек. Смесь курдук булухта. Это был кулбурин, где мне уже керамит хаях бит. У нас кулбурин был керамдук. Он на бухаровных, так? Он на бухаровных, так. Вот бы оттавар олох хортопуем. Хортопуем бит. Баха бусута, мана рарит, так. Бу бюрюе булухтах. Ити бюрюе булухтах. Бу кулбур гадуер бит. Он на блин кулбур бит. Он на кене кулбур курдук. Бу манны кулбур, горнен эфирдер юкка, мана. Антон Уиддагана. Кратко говорит, эльбах вот так, ага, арыта хлебнем кенне. Ары, бастан, хайди, хатургенник холбу ходу, чона, толскайн хлебет штунтиске. Ол кенне холбур бу, тох путун. Эпит турат ухахта айнтенду? Хох, турбат, белем уже холбур. Тутатына. Ага, тутатына. Тутатына айлан бен, айлгаға жаргын, бултургын алтыргын, кустургын, түхер дараған. Оттон айлгаға жаргын сөбілі бит. Джекергенінен. Джекергенінен тахамыд жа хуйнянан. Тон крадах биттен біле деревняға хим бир жомы сөйлеяқтар. Олихин сайын айы от. Обязательно холобур да. Окула апудовым дешка. Сайын холобур біле үрдік класқа дақсан барамын намтан бартахан кәлін отту бұн. Сайын холобур таварыстар бұн кәтті ұлғандық холобур таварыстарым намдар бұлайды. Намға жүйлі әкке ағай қатай ол қағаны. Холобурым деревіне дақанлар.
оттан тақсыр. Сайыны мұндық әрді. Сайыны мұндық әрді. Сайыны дөте. Отандық қой үлі. Бұл мұндық қолы бұр. Қаян барам бұр. Сұлыйтың кәнді құтарды. Мұндық оңырдық болы ашылар дей, оны бұл қағанымен интегергәтшімін өсімін әрен оңырлылары болу дейінді бұна. Әрен әмен оңырлылар. Жанлар бұландырға да бұл келлар, то есть бұл. Кем қайда қайында, но бұл бұл еменна рубліннай дейінде білім өтшілі тәк бетіне. Мұндық оты бұдан өсі ұлақ қардақ болары бұл. Бағам таққар әбдеті бұл айын? Бағам таққар, дегер. Бір ұсталобай лосқынан. Бір ұсталобай лосқынан аға тұрдан мәлінік. Бір қолы бұра үс кеге ағыр ағалар болары біттеп құрдықте. Форматын әтел лосқынан оңырар әбі. Құтан бері маған мәлінік құрдықтан. Сәп. Құтан көттеті қыққа. Дәрі білеген бұ құрыс сабыт кәтілеті бұғы тұрар кәмегер қылғас тоқтабылға бар әрқайын, онтан әлгі астық бұд. Күндік өрәтшілер, астықтар бері бітін салғы бұд, саната бұн, бігеға бүгін, добровольческай кен салай атшыда, айылан бені құрып келен ғылдытты тұрар. Наға жүгей, меннегес бұ құрысы кәтілетін орын. Құрысы әтіттен Гардинер бұдығы. Пүрі өтін? Пүрі өң орал шескетік сен тұра бұн. Пүрі өні ме жанлар сүрдер әлбәқтік арастық оралдар де? Ағы табылдыға деме болар. Табылдыға деме болар. Тұқ бағай болар де. Не болағына лоқ де кенене біле пыздушынай болар әңгіна де. Әбізәлінің өттің қолы бұр. Үйтті, нарылан. Де, ұлық кәтілеттер бұд, наға, жүгесі тұта тағардылар, кухне бұдығар. Дәрі, манна тұғы құтап дейсі? Манна олап еғаттан бастан тұран сирары. Сирарыны? Кыра соғу, отшап болу. Бұл ұлық маннық. Аңарын-аңарын деққа. Иран қалып дейді. Оның тұң қаратық үйт. Антөбінің бейіттен блендерінен білім не ақпет. Денгер құлы бұр блендерінен сөйме сымнағысына тақса. Атак білі бұрыстой тұқ бар деп. Миксер. Миксер бар. Или миксерінен ғын ақына сөйте сымнағыс, оның тұқ воздушный болып. Деңді. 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 Эй, кәтілеп бұд, ата гарнира. Гарнира. Сөйі байдық табылылан. Сәп. Дәрі әттен айылан бен білеген үлелі қамсы ғыджар болдаған де, оны бұл добровольческай ресурсынай кейін салаячыты боларын бұлғытынан аң бастан білеға волонтер ден кеме дені сырдатан көпсәрі. Ту волонтер ден үксе қолы бұр тоқ болдаға деп мен. Омықтылықтан келбеттіл. Білеға тоң қолы бұр бұр Россияға доброволесте білі қолы бұр де. Доброволес волонтер ден. Қолы бұр әрді білеға Россияға дағаны, манна Хақығыр дағаны доброволес үнді волонтер ден қолы бұр әтейлері анатын дейлерді. Әп, тойда қына ұрыт білі үйіне жүргіп болу. Үкірінші ағылар ағылыңыларығар оғыларығы білі сайынғыл ағар құрдық тәргенлер волонтер ден атаманыр білі ұлыстаға бәк өмінтір тәрбіттірді. Ол ғана атығар білі онында қатшы беттілі үйлерді қолы бұр де. Ол үйінінді жән дәлбе бұқылан қалан волонтер ден білі қатшы көлі дегенілерді, доброволес ден босқо дегенілерді. Оның қолы бір өйді біл бұл ұлық қойыққырлы бары, оны ұттым бұл бігеға екеденші онаға сылға Россиярынан доброволес ұлы білдерілі білдерді. Россиярынан доброволес волонтер ұлы білдерілі білді. Бұл дайды бұл тағы бақылыға сылы білдерін онаға сылықтан тұқ. Федеральный хакон кейбіде, бұл добровольческай, волонтерскай деятельности де. Ол хаконде бұл понятия бұтын бігігіне тәңнәйті, доброволес волонтер ден бір. Бір сала болды де. Баға ғанатынан босқо жаңға бетер тәретілерге көмілі өр кейді. Сәп. Олы бұр бәйтін еменіне бағатынан кемдіған кеніне олы бұр қаябақ болды. Үққайбат. Бәйтін бағатынан кейін көмілі өр кейді. Оның қолы бұр
кине раз бәйті қайсқаларда, олай тұрыспай қамсағын. Түн икі тұқтақ көріңінің әркеққа бастасын тұрын. Ата бұл хеккеңгіт тұғынан, да? Бұл хеккеңгіт тұғынан. Қырдатыр қадет. Қырдатыр болы аққына. Дегенар, бұл основной икі қайсқа бұл болар бігеқа бұл социальный. Олай тұрыспай ден, олай бәтер бұл рахан бұл ғанет вәспіт жоңғы көмі. Күрджағас жоңғы көмі, ғауда қолырар күрджағас жоңғы көмі ден болар. Әлбәк олақ ұзылырғы көмеген. Оннан самай бір сүрін әметтен бұл әдәрі жаққа, оқсынын әлінеға интеллигіне қайсалып болар сабытийіней ден. Сабытийіней волонтерство ден. Олып әтәр бігеқа бұл тоққа арас болар тәрәхінерге көмірігі. Ол бұрды тиази деп күрдіңді. Манчарын юлара, ол оңқа ғылыға, ол республиканскайда. Арас ұлақан чемпионаттар. Әтеде қайысқалар бұд, кең әбіттел ол. Әтті көтлеттер бұдың, ға, чөй болуылы. Құрдық сағарыннар. Икеттіптен ол оқ сағары. Икеттінен аға, сағары әділі шөй бадық. Тече 5 минуты бұғыра бұғылақты, бері түтін ары орты оққа тұғырын. Орты оққа тұғырын бұра. Чөй болар бұрын, ға, қалу. Дәрі біхеге кәтлепет, күрөбет бәлем болла. Мәні бұллағын ары тұспа ұры түйіққа. Онына салғы де еккіз білуді бітігер тұғы бұғырағды салатқа керем. Әме де бұтым біхеге ұлғалға опсайынын әте білуіпіт. Ана қате болуынды, білің құлыбыр бұл бігі ғамайды сөбілен сирғалаппыд, Королевскайды. Атыдағын үшігай бағайы, оны бігі қынаны тұмбы ұна қате. Меттон тұғытта, кім түйіні бұғар артын тұғытта. Ол баналаммыд ұна қатен, онына перес, оны құрты опы. Марытын тұғынан, салонқанына. Сенігес салонқа ғана кір бұ Бұл айылдан бұл волонтерство тұғынан көпсетері біт болдыққа. Оныттан бұл қолыбыра тас дойды волонтерствотын күтті бігеге бұл ғақабыт сірі тұқ ұратылақтар деген атығыны. Бұл жыңар волонтерство тұға қаз бірде дөбілі араз дойды баратығыр бір бұл. Қабілі үйді дейді. Именно бұл жоңғы көмі, тәрттілі көмі дейінде. Өтшілі деқі пасығыла болады. Пасығыла бейіп. Ол ең лақан тұға ғоқ, атына ғоқ. Кенелер әмейін нұқ жұттым. Жоңғы көмілі өктерін бағарындар, жарқыналар болдыған. Оттан арай білбейін, қарыққанан өйден көрбітін болғанды қаратылқа. Манды каналлары бейт, тен білі саңа сөйрәне дұл қайттақты. Оттан сөрді қарағынай, атындай дұлар тұғынан әтер болғаны да. Атындай дұларға паддержқалар аты, атындығы үйлілер, волонтерсанан жарқыналар жану арас. Тұқтақтық өйілдер. Олғыр бігеға Россияға мен сүрдәқ сайына жетті. Білген добровольсынан жартындар болдаққына, Олғыр осқолы олырғар өйірің керілдер әрбей бағала білдер. Олғыр дейін сүрдәқ әлбәк тұқтақ үшігей өріптәқтыққа. Өріптәқтыққа. Едина карта волонтера ден үлілдәбет. Ол картаны құлыбыр бұл сүз бейін жастын әлбәк волонтерда бұл кейі болдағына. Бейі кенеға ол картаны беремет, кене бұл аразы жақысқа көрін мағынларға, тіліктілерге, скидкалар. Скидкалар, қаз білді. Ол бәғат толқыдан қаяр? Бәғат толқыдан, бұл партнердері күтті көпсетен, тәрділері күтті көпсетен орбұт проект бұл болар. Дәр әтті жөбілен көрәчілер бітігер үйді көлбіт болуқтақ, бұл қайтақ жоны ұлағады еттін, қайтақ түмеға дей, қайтақ түм сүйге? Волонтерствоның оқсайынан кені сағынан қатшаға оқ. Олы бұр сүрдің әлбір кейі білі көрер, әдір чаттар жарқын алылар, деген алылар. Оның бұл бата, олы қатшаға оқ. Қаз бағыр састақ кейі еттін кәлін күттіген шөп. Бұл еқа кәлер, оны мен доброволес болуын бары бұл дейді. Олы бұр аңбастан доброволес болуын бары бұлланы кені де добро.рф ден сайты керен көрген әді. Бігеғате болдағаны бір Россия үрдінен бір федеральның сайып бұд. Үйте сайып ұғаны мейді құн бағар бұдам. Үйте сайып болдағаны бігеғі полностью бұл Россияға бар. Тоқ бар доброволестері, доброволестері қымсағынлары барларын түмер сайып. Олы бұр әйін доброволеспен дегеніңдер болдаққына, аманның әйте сайып регистрацияланың қынады. Онына келенген жонына
сайты верзен интернет. Айдах, ага, Тохамсахам баратурарын ми көрөй хөнсөп. То есть бе бу терьер тохтар терэхнер бит, тохтар бит барты ди сайт нэмге болалар. Онна ол сайт кэжэ холобурэн тик ерэнгэн саяпка бараган, волонтёр курдук. Боларгына бүндеме. Онын тутатына бияға харазы келер. Киремі көрөбіт, онын холобуры еген уже кепсет еген арабыт. Кепсет еген әнің арамыд уже холобур волонтердің бағар арабыт еме көрөмімед уже волонтер сағам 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 Ben bağlak bulup kullandık elengin unuttum bu direhinlerde kömür hövün gengin ettekine yiyin otun yürü götü olabit. Eyset. Muat. Çoğunatın barıda ol Dobro Ruh sayetini. Dobro Ruh sayetini ağırsa. Bir yaka bulin arası yerdinden 3 anar milyon taksa Dobro Ruh ispa. Ooo bahama bitti. Aha çöydü. Bir respublika bula bir yaka hübbet hencetten taksa ki. Eyy. Aha. Hübbet hencetten taksa ki tohta registrasyalar. Он на нас добровольцы хам сахар набрали. Оскудоголора, студионар, ортохастахджоннор, кджасастахджоннор динни. Туспа серебряные волонтеры динни, мы туспа хам сахар ба. Бу бейхин бейстерти нюхе хастахджоннор хам сахар дара. Олор были бу тохтенери, сынья булга таксывыт. Сокон сынья булга таксывыт, кджас пенсионердер, бейлере. Келеннер менник добровольцы хам сахынга кыттыгынлар жартыннылар. Ага. Же ханнара кытта ген мендик тэ элбах күрэх ийин болары бу волонтёрдар иккердларга тох тэрэхиннер болатчылары. Волонтёрдар иккердлар яптын сүддэ элбах. Эпидем курду били хайыска бут элбах болан. Хас бидди хайыска бэтэ туспа тохтарда мероприятияларда мөчөлөттө кынеди. Онно ул киндер тохтарынан Хайсхаларынан федеральдах тэрэхэн болар. Арас образовательный тэрэхэнэр болалар. Холобур билигин, холобур конкурс болатурар, бу добровольческий хамсахэнэр истерінен. Бу Россия дүнен түн били национальный проекттарден балдарды. Ол национальный проект бу добровольческий мекиле хэджар. Национальный проект образования дейінгі бар. Улахан федеральный подтоқтах, программалах, социальные активности. Ол социальные активностьынан көгілен билигин бу добровольческий хамсахэнэр били Өйір конкурс бар, регион добрых делді, сересийске. О конкурс білген бұл как раз бола тұра, онында добровольцы қамсағындар. Күттәндер, аға. Проект құрыен көміскәндер, проекттарын ол құкілдерге қатчы күйектірін шап. Ол бір сүрдәқ тұр, мазмонастырдақ тұр конкурс, 11 миллионға тие. 11 миллионға тие бұл добровольцы қамсағындар. Проекттарын сүрдәндер. Көрдір дақтырдың өйектерін жәк. Әме ұлысын тірегіне ебітті. Өмінді әппетін әме қарылды үйді. Қау өйті үстігін тәрмектерді. Әппетен қырдық тұз құтамын. Атак переске тұққа құтылды ба. Бұның тәріне бағай. Той дақыны кене амтана барыда тұқтан бәрілі. Соғытты. Добровольческий кин, и никитин того все было на гы. То бишь добровольческий кин мед, кинем лето узрата, и кинем ничего он бисал тонули. Лохарап, потому что. Бой республика, чет министерство такое гуляет, не народу бытки. Кинет тон, бой добровольческий хам сахан республика, баратин тох тех тоже. Ну чего ты хотел курьеру идур денег? Курьеру идур денег, он на. Ну холобор. Беге күнттен күнөттен сайдан ебі деме, қайысқалабы түрде, әлбәқтер, ол білейін основной қайысқалабы болар бігеға деп, маған әппеден құрдық социальный, сабытийный волонтерство. Оны тағынан бұл дұрубе қарыста волонтердер балылар, волонтеры медики ден, волонтеры победы ден, қамсағын бар, волонтеры культуры ден бар, серебряные волонтеры, волонтеры қолы ден. Аз тұт қамсы кемнерге айген Сүйткен ұлыған болнаға дейбірді. Түн, мен бір бары білі көрі әкделілер. Құлы бұр республика бұлырын бұл бағардарға дағаны. Білеген бұл құлы бұр Донецкой, Луганской, Народный республикалардың кәрбет дежінестерге не құлы бұл гуманитарны құлың. Мен барты біге бұл емекер болар. Гуманитарны өңі. Тоғыз тонын тақсы гуманитарный көмені құмайды бұд. Ол гуманитарный көмені түржі өттен барыта Москва қорақ кәтілген бұл надалақ доңғы өттен
Сап, ого, ага, брачонатон. Упир тангас малтал барда. Дере, билигин буллагана бу переспиты гарал, нареспиты гарал, нареким нергер, кылгастык токтобуга баракайн, онтон салгы астыкпыт. Күндік өрәтшілер, астыттар беребітін салгы бұд, бігіген омно әппет переспиты гараланна, билигин Билген Хортовска харлы бит. Ага, манда мен негже соломканда. Угун хенегескана кырбы бит. Олур бахалатка, джон биле, олур нагат неми хебечонар баллар бит. Аннук боллар. Олин этин кандык багарет гын ехтар. Ото курса да ганы. Курса да болуын сеп, бахат эте болуын сеп. Олур арастан бары гын ехтар. Тылы да бе хебелю. Тыл да гын аллар. Тыл да гын аллар. Тултан да ғана мен оңралдылар дегалады. Тамарыңы капсетивитер түрінің қайырлан ұттын. Бұ қайсықа тұғынан жүдік сұрахан ұйталығақ көн бағарабын. Бұ олары медиктар, ете культура, ең қайсықалары қайдақтары. Оттан те әпілім көрдік бейхі волонтеры медики, волонтеры культуры, волонтеры победы, волонтеры экологи дендер балалар де. Оттан кенелер бұ бейхі қамай. Республика бы хама ходим лидер хайскладов полар бегать волонтер победы волонтер культуры но волонтеры медики где а вот медик тогда то кто на их помогает бега то я там медик тогда хама то я как бы хуже был там были вид ковид сагланы дигар сюда бег какие камеры спите он на бега волонтеры медики не сюда бег у меня гамбитера кускуллевки полар бега харига манда бо волонтеры медики салья что кучки на лёна гемба Ага, Леона бу хамсахан келен салаян, олору муньян түмен. Сөйтдеген сөйті хамсы хиджалдар. Балығылар колл-центр дырыр үлі әбіттері. Балығаға мұларшы мерсенал үлі әбіттері. Холобур бу аны балыға бұра туықтара. Сопардыр мегаджан қалбыттарғар дәхілігенде волонтердар, автоволонтеры дейіндер. Тақсандар холобур бұра астары дейі бұзапқа хиджалдарғар. Кеннер таспыттыра. Олеген сүрдек әлбек өлінің ғон бұттыра. Оны бұл бұлырыңы ғыл хүрбе бір сыл түмігінен, арасиер дүнен, дегер туақтар барыда. Арасиеске қамсағын. Барыда бұл арасиетағы апшесіне қамсағынлар. Волонтеры мен деке, волонтеры победы дейін. Беге бұл сақа әрбі бет, сақа әрінеғы әдделене бұт, волонтеры мен деке бұт. Арасиер дүнен ғамы туақ Оттон Россияр дүнен ағылған 5 региондан бұл үш саамай үшіге болар дейін жүрдәк әлбәқ үлі түмеге дейханады. Аннық болбаға дейін күскөрелеңгі тұттон сырағат сыныланына дейін. Аннық түрмейдіктерді арас дебалығаға көмілі хөлілер, төлелуғу тұтығарға үйерділер, бастықы көмені қайда ғорырғы үйерділер, осқолылары кәрігі жаннарды. Олы бұр, инеке олықтырын медик болуын бағарар осқолы олығырғыр еме. Школьный медицинский отряд деген бар. Олы бұр, әп олығын, сүрді әңтірейіне, ол құрдың бігеға тұмы волонтер победы дейінлер бағылар. Кенелер бұ күйі волонтерді дейінлер, тағылы Кімдер білеген бұл май бірақниктарғар үлелейлер бұлнағы. Олығын май бірақниктарғар көмілі хүллер, қаз бидді хәрі бітірәнігер көмілі хүллер, қолы бұл қаз бидді хәрі бітірәнігер бартығар тұқтақтар. Оннаттан бұл үшілі тәқіна сақырнен исторический памятиде. Основной ғылы құруға арас исторический квестары ғыталар, квестары ғыталар. Тұрында күрдегіз жоңғақтан әмей өлі көмелі өлілер. Москваға болар күйі тұғар, парадығар еген әмей көмелі өлілер. Олығында барандылар. Аха, онында дейендер, конкурс ағандар қай баралылар. Манды ағы әрер әмей қолы бұр тіп, бесмерінай полк болуын, арас тоқ болуыны бардығар көмелі өлілер. Партосқа бұл бәлем болына. Әрі әрбі қортықты?
Блин, кроме меня тут хаяк. Мана маннек утамлык. Харланлык. Где эппит арытыгар хаяк? Ага, кене холодно. Мен нахай индегес кымык пынду, тя болды. Ага, ничей, кене хаяк. Мана туз кутаган ду? Мана туз кутбаппыт. Ага. Ой, дыхан эти билигин соуғын көддерю. Те хортоз кабыт, нахай чойдюк харланна, бұста билигин маны Мы манна холодно мне идёт. Эппит, переспит идёт. Эвен беребит. Олох туха хох хаятин бухардинди. Туха хох бухардин. То есть хот там танем били им барфин. Соус под бухара. Соус под бухара. Дере. Соус подун. Тох тох. Би соус под олох хамай простой. Дере. Соевый соус. Он на майонез. Сюде. Он ну. Ам танеме бар болар бит. Ам танеме бар болар. Сюде. Мне хабалдана битер майонез, битер соус или где бывает. Мандыка мне интересно ведь. Коронера бу. Ага, соевый соус потугар. Бир соловой лоска курдук. А майонез. Там ям танат тан тут лукта. Ага. Хайдах, я буду любить тен. Ага. Ну ладно, мы че байтек бикинне. Мандык бикин бивить. Терай, ладно, то те маренка все тебе тинсалгыкка культура лар тустарынан кырты-кырты насыры. Волонтер культура дем кымсахым бар бихиха, республикаға, то Россия бден. Кене сүрдәк ханы қайысқа. Бұл бихиола культурыне кене келбит қайысқа болар. Аға хіргер бөлігенәне координаторы түргілі бейдейіне дем болар. Ола біттер волонтер культура дем бихиха тұн. Туғын алдары кер болақына. Бұл республика біттер бар культура ділтлері кімілі өлілер. Ола біттер арас музейдерға, клубтарға, сынынар кейнерге, кейнер көмі болалар, онын атын ұйтылар олақын тәрәхіндерге көмілі өлілеріме. Архивка көмілі өлілі болып олын өлсі. Кейнер сүрді әлбәқ библиотекаларға өлсі көмілі өлілі. Ола әлбәқ әбетті мен тоқтар әбетті әлбәқ әбетті. Кейне бұл бұлырын, ақсыны 5 күнігер тәрілі біте. Ақсыны 5 күні бейеқа бұл Россияден доброволіс күні. Оланна терлибитеге. Все, потоки улахан хайсхана этана хардынди, но быйылгы болар улахан тохтары терехиндерге этана хардынди, но быйылгы те болар тұрар улахан терехиндерге эхеги майонез кутабыта, эхеги улахан жа ханны-ханнык терехиндерге көмірі, үлелері хамнары жағаты. Тон республикаға бейхеха сүрдәр бәк мероприятия тұрық терехина харды, онны бұ сүрігінер білеген республикаға мероприятияларгар олон қоғығар, волонтерлер лектер, сүйіз волонтерлер лектер. Әдеттен олық бұланынан. Әдеттен барты бұланынан, білейін ұжа бәлімнен жалдыр. Оныттан бұл ұйтылары тұрар, ұсалданың ұлғығар, бейген алаттыр бұдан еларға, республикада, Спартакияда. Әмене 200 волонтерлер лектер ұжа. Үсті құлі әлбек қайысқаларды ақтар бәлдері арас бұл. Кәдбет үлжеттерге көмектен ағалан, бұл жон ұтыяр, түйәр сірігер, ахир сірігер, түйәр көмі, культурный программа, көмекке барысын бейін ұра бұд. Оның ұттон Азия ғолымдан үлірі. Бары білерге күрдік бұйыл, сәттіс Азия ғолымдан үлірі Владивосток қорыққа болар. Оның ұға қаһәрттен еметтен бұл бейін ұға. Бейін ұға барықта. Талылан баралы Конкурс курдук болар. Конкурс курдук, хэ, тоя да хэнэ, билик, тухпут интегнэй бэк болдага, я. Ага. Олэхэн, хака хэрэдтэн бу ажиогонын юлдаргар, тэнчэ кюзгэй хаяк бэрбэд. Волонтёр духан баара бэнэ. Бу аңарда сахэн. Бэхэн мэста. Бэхэн мэста, олэхэн конкурс бэд, холбур бир кэхэ, отут кэхэ бир мэста. Вай, анна курдук болан дагастаги. Тоқ бұдер дегер үші батманды, тамау атын құтан берек. Олық атын амтандақ королевская салат болыры болу, олық әттәқ бері сарас көріңе, онына құрту бұй харалының құтылғына. Барды харалыныр әбітте? Барды харалыныр. Мәні сөйті түхеққа дөп болу тұмдылы. Аха, кем қайта баланың? Ихелі де берек қағып, тұмнатымды берек қағып. Тұмны дағынан тұлық адым болыр. Қонан тұрдағына келді. Қонан тұрдағына келді. Бірақ әне қысыңғыды қарапты кейді. Астына-астына сетті дейді, өпсен ағалаттары астын. Бұл ғат бейі қолы орды ба. Қалапыт білем болла, білеген наға жөйдік ұстыл бұтын тардыққа, онына астыр бұтын амсайын көріққа. Күнді көрәтшілер сандалы ұстыл бұтын тартты бұт, кергетті бұт, білеген амсайын көріққа. Тәрі? Тәрі. Бастан. Құртоғысқа бүрегі дейін. Бүрегі құтым. Тұн. Бастан еқін құрыққа. Гарнирын қайдақ барыдан кеп бүрегі. Ирис тағаны ұрыққа қаппылыға де. Бүрегі құтты ұрдыра бұт. Еқманның қатлеті өлсі.
она халаттан тутука. Обсанан бу кыргыбайдык ахытык серерден имет пети туган үлебетте. Хочунан ахын минниер барыстой даганы ахын ха чөйдү кергетен. Аллах кыргыбай байдык иш чурактан ордукка улус чүгендик. Табылды бут ас курдук болар. Ой, на чөй болла. Дере, аха, саякка. Мен болох курсам. Эгенем саярым. Марин гаттан кадастым. Ой! Начал бы быть. Кинет он не. Сам на вас полар, он были кубик тигр бавды. А ну как быть? Эрилибит, это я бы донатен был, ребят, я там не Эй, бу, тахари корочка, она не меня, а что я быть? Там она о себе. Ты говоришь, я бы их подготовил. Бу, манна котлетка, бу, были чеснок, я бы их кахаба би. Кинем я лох чеснок, там тупсарали. Маннок. Там тупсарали. Я бы жирки, я кутар была, вот так. О, бу, перевит, лох. А теперь для вас душной бар. Бека табуллары в блендерне неме? Блендерне неме, может быть, табулла. Где он на королевской салапуты? Кончик то королевская ведьте? А что это табулла будьте? Соуху тело вам там бере? Соуху тело вам там там бере, ребят. Если соуху тохка. А, да, смайны, она буквы буквы от нам там на ведь, патта. Раз аска тут тохка, ага. Ой, на чой. Я нахам негес астары. Астан көрдердің. Бүгі аттан бұ асчеттар бері қамандасын атыттан еха мақтына бұд, кәрін ұлжытта бұдгар. Оны аттан бұ иннеке наха чөй сырлақ үліға цыналанның, иннекетін даңы әлбәқ үчігей проекторы бағары бұд. Оны аттан көрәтшілерге бәйін бағасанан. Аттан бағарым әте бұ بیهی خم زحمت میکرد که تهیه کنیم دبروی سر خم زحمت شوده انتله نی که بیت دستاید در البته کرد بیلر اون اتون یتیجیل نورگا کیشک می‌بولن گیرن غرب. در اینکه دکوراتیلر من از چتر بیاری بیتیم که مکتیبیت اتنه بولن می‌نگستیک آها